Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti cɔal kɛ preposition. Ɛ preposition ni kɛn kɛ rieet ti la lath kɛ kam ŋuani. Ɛnɔ banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl ɛn ɣöö kɛn ti cɔal kɛ tɔ̱ preposition kä luakä na, ɛnɔ, dee luɔt yɛn dee la ŋu. Ban jɛ jek kɛ thok English, kɛnɛ thok Naath kiɛ thok Nuɛri kiɛ Nuer language. Ban jɛ tuɔk ɛmɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ mi lot rɔɔdɛ ko̱o̱dɛ liŋ, bi kɔn tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ in. In mi lotdɛ ni rɛy. In mi te rɛy duɔ̱ɔ̱rä. In. Cɔalɛ ɛ preposition ɛmɔ. In mi te rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Out, raar. Mi ca out, raar, mi te raar duɔ̱ɔ̱rä. Cɛ te rɛy duɔ̱ɔ̱rä, cɛ te in, kiɛ cɛ te rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Out lot ni ŋu, lot ni raar. Ɛ preposition ɛn ɛmɔ. Ti kɔn kɛ inside. Inside mi lotdɛ rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Rɛy duɔ̱ɔ̱rä, inside, rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Mi te rɛy duɔ̱ɔ̱rä, inside, rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Outside, outside, mi lotdɛ raar duɔ̱ɔ̱rä. Raar duɔ̱ɔ̱rä, outside, raar duɔ̱ɔ̱rä. Above, above, nhial. Nhial, mi te nhial, above, mi te nhial. Below, below mi lotdɛ piny. Piny duɔ̱ɔ̱rä. Above ɛ mi te nhial, below ɛ mi te piny. Below, piny. Under, under mi lotdɛ piny. Mi te piny duɔ̱ɔ̱rä, ce̱tkɛ below bä. Ni kulɛ la under. Mi te piny duɔ̱ɔ̱rä kiɛ mi te thaar duɔ̱ɔ̱rä dee lar nɔ mi te piny duɔ̱ɔ̱rä. Behind lot ni jɔk. Jɔk. Behind ɛ mi te jɔk duɔ̱ɔ̱rä, mi ca behind you lot ni jɔɔdu. Behind lotdɛ ni jɔk. Behind, jɔk. Ti kɔn kɛ in front of. In front of lot ni nhiam duɔ̱ɔ̱rä. Nhiam duɔ̱ɔ̱rä. Mi te nhiam duɔ̱ɔ̱rä dee in front of. Tëë nhiam, nɔnɔ, la tëë nhiam duɔ̱ɔ̱rä, lot ni nhiam duɔ̱ɔ̱rä. Beside, beside, lot ni gekä, gekä. Beside, gekä. Ce̱tkɛ gekä duɔ̱ɔ̱rä, kiɛ gek duɔ̱ɔ̱rä, dee cɔl gekä duɔ̱ɔ̱rä. Beside, gekä duɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn kɛ opposite. Opposite ce̱tkɛ luɔt kiɛ tuum. Mi ca opposite, ɛ mi lot rɔɔdɛ kɛnɛ ji̱, kiɛ mi tuum rɔɔdɛ kɛnɛ ji̱. Cɔalɛ di, cɔalɛ opposite. Mi lot rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cieŋ tɛm mi ca lar ɣöö nɛnɛ, ja̱ nhiam duël yio̱o̱ni mi la yio̱o̱ tɔ̱a̱k ku thi̱n kiɛ ja̱ nhiam bɛŋkɛ lot ni ɣöö di jɛn tëë kui̱c car kä ti duël diɛn tëë kui̱c car, jɛn cɔalɛ opposite ɔni. Cɔal kɛ luɔt ti luɔt kärɔ kiɛ ti tuum ro̱o̱diɛn. Mi ca wä next to, next to, gekädɛ. Gekädɛ kiɛ gekä duɔ̱ɔ̱rɛ. Next to. Mi ca wä next to that person. Ja gekä ram ɛmɔ. Lot ni ɣöö di gekädɛ. Next to, gekädɛ. Of, lot ni ɛ. Of, lot ni ɛ. Of, ɛ. For, lot ni kɛ. For, kɛ. For lot ni kɛ. By lot ni kɛ. By, kɛ. For ɛ kɛ. Of ɛ ɛ. By, kɛ. Mi ca lar gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. From. From, kä. From, kä. From lɛr ciɛ gua̱a̱th dan jiɛn duɔ̱ɔ̱r thi̱n cɔalɛ from. Kä. Jiɛn, cɛ from, lot ni ɣöö jiɛn gua̱a̱th mɛnɛ, kä. From me to you, jiɛn kä ɣä, kä wëë, kä ji̱. To, kiɛ to word mɛ ɛ wëë. Mi ca from ɛ jiɛn kä. Dee kɔn cɔl i̱ jiɛn kä. Kiɛ kä cɛk. To, kiɛ to word. Lot ni wëë kä. Mi ca wä nɔnɔ. Mi ca wä to, ŋak, lot ni wëë kä. Something dee mention nɔnɔ. Wëë kä. To kiɛ to word wëë kä. Around, around. Gua̱a̱th. La mi ca wä go around. Wëër kɛ gua̱a̱th. La mi lɛr ciɛ tem yeli cɔalɛ around. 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 Lot ni gua̱a̱th. Gua̱a̱th. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn with. With mi lotdɛ kɛ. With Kɛ. Go̱r ɔ ji̱n bi thok nath bi ŋa̱c kɛnɛ riet ti ni kɛɛl kɛ thok English ti cual kɛ ti preposition. Cu jɛ pär ji̱n ɔ ji̱n bi channel bi jɛ subscribe. Kä go̱r ɔ bi notification bell bi jɛ tuany mi ji̱ ram mi jadid kɛ ɔ bi ŋi̱i̱ni tin kɔn la nööŋ gua̱a̱th mɛ bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱. Ni ciaŋ la lesson ni kiɛ ŋi̱i̱ni la ka lath kɛ rɛc. Banɛ nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal.